wujubil, wa amma burhanu wujubil baqa'i lahu ta'ala fali annahu law amkana ay yalhaqahul adamu lantafa anhul qidam. Lakin wujuduhu hina idzin, likauni wujudihi hina idzin yasiru jaizan la wajiba. Wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadisa. Kaifa wa qad sabaqa qariba wujub qidamihi ta'ala. Wa amma burhanu wujubil baqa'i lahu ta'ala fali annahu law amkana ay yalhaqahul adamu lantafa anhul qidamu likauni wujudihi hina idzin yasiru jaizan la wajiba. Wal jaizu la yakunu wujuduhu illa hadisa. Kaifa wa qad sabaqa qariba wujubu qidamihi ta'ala. Bukti yang menunjukkan Allah bersifat dengan adalah qidam nyan wajib, dikarenakan karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena andai kata bisa jadi terjadi bak Allah Ta'ala nyan akan meuteumé dan akan troh dengan sifat yang sifat jih adalah sifat kembali kepada adam, sungguh meunyoe bak sesuatu nyang kana jiikat droe lé adam, pasti bak sesuatu nyan akan memang akan han mungkin jih, dan bak barang nyan hana mungkin akan terjadi qidam. Apabila qidam ka hana mungkin terjadi, pakon? Dikarenakan karena bila ka hana lé sifat jih qidam, maka seumansedi jih sifat baqa, maka wujud watée nyan meutukalah dari posisi, yaitu wujud jih dalam posisi wajiban, menjadilah posisi jih kepada wujud jih jaizan. Kesimpulan, dalil yang menunjukkan Allah wajib bersifat dengan sifat baqa, yaitu ka lheueh na likot dengan dalil naqli. Sedangkan untuk menunjukkan dalil yang kedua adalah dengan dalil akli. Perbedaan antara dalil naqli dengan dalil akli adalah antara subut dan mengisbat apa yang ka subut. Dalil naqli Al-Quran dan hadis untuk pasti na hana Allah. Pasti na hana baqa Allah. Pasti na hana qidam Allah. Untuk menunjukkan Allah Ta'ala na bersifat dengan sifat baqa. Artinya, Allah yang ka bersifat dengan posisi wujud, maka wujud tersebut akan han meureumpok dengan adam. Apabila wujud nyang kana bak Allah Ta'ala han meureumpok dengan adam, nyoe adalah untuk tapasti nyoe meunan wujud Tuhan han meureumpok ngon adam, nyoe. Untuk menunjukkan kepastian nyoe Allah Ta'ala nyang ka bersifat wujud han meureumpok dengan adam adalah disandarkan geutanyoe ingat kepada dasar dalil naqli, yaitu wal akhiru. Karena dalam ayat Al-Quran, huwal awwalu dan wal akhiru. Awwalu menunjukkan dia posisi qidam dan akhiru dia untuk menentukan dia baqa. Lalu kemudian untuk tamaklumi hanya sekadar dalil naqli untuk menentukan na qidam, na baqa. Adapun qidam nyang ka subut bagi Allah dan baqa nyang ka subut bagi Allah Ta'ala itu bisa jadi geutanyoe maklumi dan tateumé baqa nyoe biet baqa, atau han tateumé baqa nyan memang baqa. Sehingga dalil akli adalah untuk meuteumé barang nyang kana. Sedangkan dalil naqli untuk menentukan peue na ngon hana. Mengingat lagée nyoe dasar di dalam tauhid, geutanyoe neutaklif lé syarak untuk beutateumé na barang na. Hana geutaklifkan bak geutanyoe untuk nyak na. Na wajéb ateueh tanyoe beutameurunoe sehingga nyak na Tuhan, hana wajéb meurunoe nyak na Tuhan. Karena na Allah kon ngon geutanyoe teupeu, kon ngon geutanyoe meurunoe. Nyang wajéb ateueh geutanyoe Tuhan nyang kana beutateumé na, beutayakin na dan beutameuiman na. Nyan lagée tugaih. Tuhan nyang bersifat dengan qidam teuka geutanyoe beutateumé bit qidam. Allah nyang bersifat dengan baqa beuteumé lé akai tanyoe bit baqa. Pakon? Karena adalah hana geupeumada dalam ilmu akidah, yaitu kira-kira meuseudikit pun na jampu ragu. Meubé keuteut hanjeuet na, harus dengan posisi adalah makrifah atau dalam posisi ilmi. Apabila dalam posisi makrifah atau dalam posisi ilmi, dia harus yakin geutanyoe dalam kenyataan sebagai yakin geutanyoe di dalam keimanan. Oh tayakin putéh bit-bit han dawa lé, tanyoe han ragu meunyoe kon sifeuet jih kon putéh. Até tayakin na Allah han ragu lé Allah nyang ka na nyan bersifat dengan qidam atau bersifat dengan sifeuet baqa. Pakon keu jeuet atra nyan untuk bersifeuet Allah Taala wajéb baqa secara dalil akli, li'annahu. Kalaulah han taakui Allah Taala nyan memang han jiteumé lé akai teuh bersifat dengan baqa, tentu sama dengan bila ka han jiteumé baqa, pasti dia akan hana baqa. Meunyoe hana baqa sama dengan lau amkana, andai kata na kemungkinan ay yalhaqahul adam. Artinya bék ka pasti meurumpok bak ujong na meurumpok ngon hana. Andai kata bisa jadi meurumpok dengan hana bak ujong na, pasti bak watée meurumpok dengan hana di ujong na, lantafa anhul qidam. Meunyoe sesuatu nyang meurumpok ngon hana bak ujong na, pasti dia itu hanjeuet na diawali lé qidam. Tapi qidam ka lheueh na pasti di likot, yaitu dengan sifeuet nyang geupeugah dalil nyang keudua, burhan wajéb qidam. Burhan wajéb qidam sudah pasti, maka dengan sendiri jih untuk wajéb baqa hanjeuet han pasti baqa. Karena meunyoe hana baqa, sunggoh mungkin akan bak Allah Taala itu payah taakui hana qidam. Pakon keu jeuet payah taakui hana qidam? Sama dengan baru meurumpok ujong akan adam bak ujong wujud, likauni wujudihi hina idzin. Meunyoe kemudian meunyoe bak Allah Taala hana lé taakui na qidam, kemudian bak ujong jih akan meurumpok baqa dan meurumpok dengan adam, sunggoh wujud Allah Taala meutuka dari posisi dasar, yaitu posisi wajibil wujud, menjadilah Allah Taala itu jaizil wujud. Meunyoe Allah Taala ka jeuet posisi kon wajéb wujud, na zaman nyang hana wujud, maka sama dengan di jih pakri, la yakunu wujuduhu illa hadisa. Meunyoe ka sifeuet benda nyan kon mungken wujud, tapi ka kira-kira kon wajéb wujud, tapi ka mungken wujud, meunyoe ka mungken wujud, pasti di jih hana lé sifeuet jih qidam, tetapi sudah jih posisi sifeuet jih hadis. Meunyoe ka taakui Allah Taala hadis, artinya Allah Taala hana bak saboh seumpat sabe, hana bak saboh zaman sabe, hana bak saboh watée sabe, meutuka-tuka beungoh, malam, seupôt, uroe, rayeuk, ubeuet. Meunyoe ka lagée nyan beuntuk bak Allah Taala na, kaifa? Hana kemungkinan bisa tateurimong bak Allah Taala na teujadi perubahan, dikarenakan qad sabaqa qaribah. Ban mantong penjelasan nyang na di likot putra wujub qidamihi ta'ala. Untuk dali Allah wajib qidam sudah pasti, banyak sudah pasti wujud dali qidam, maka sama dengan barang nyang ka tahkok han ragu dengan barang nyang teuka maskok. Setiap nyang tahkok han ragu dengan maskok. Tiep barang nyang ka pasti han jeuet keu perubahan dengan barang nyang jeuet na jeuet hana. Meunyoe meunan adalah ileumèe nyang tanyoe meurunoe nyoe minah dari posisi jeuet na jeuet hana keupada posisi pasti na. Posisi nyang pasti na han ragu, han gadôh deungon jeuet na jeuet hana. Allah wajéb na. Han jeuet teuka ragu teuh nyang bahwa bak ujong jeuet hana baka bak Allah Taala. Meunyoe jeuet hana baka bak Allah Taala sama dengan jeuet sifeuet jih mungken wujud, maka sama dengan rhot keureuloh barang nyang ka pasti, yaitu dengan dali qidam, nyang tukang rusak adalah barang nyang hana pasti. Nyoe hanjeuet. Meunyoe nan dalam tauhid, geutanyoe adalah neupeuleumah lé Teungku untuk barang nyang sang-sang nyoe sang-sang kon, neupeuikat dengan barang nyang pasti nyoe. Barang nyang pasti nyoe bagi dua. Bisa jadi nyang pasti nyoe dalam droe buet, bisa jadi pasti nyoe dalam iteumé lé ureuëng. Pasti nyoe droe buet pasti. Pasti nyoe bak ureuëng iteumé. Padahai ngon jiteumé nyan lé ureuëng ngon pasti, sabab tingkat keimanan manusia itu na dua tingkat. Tingkat yang pertama yakin dengan na, dan tingkat yang kedua yakin ngon deuh. Nyoe phon tu. Saboh macam yakin dengan na, saboh macam teuk baru yakin ngon deuh. Kiban, na phon. Nyoe tingkat geutanyoe nyoe yakin ngon deuh nyoe. Tingkat ureuëng wateuh yakin ngon na nyoe. Di ureuëng jéh yakin ngon na, hana payah deuh. Geutanyoe yakin deungon deuh, baru pasti na nyoe. Geukalon lam dalil nyang meurunoe mandum nyoe. Wa dalilu ala wujudihi ta'ala. Ha. Wa dalilu ala wujudihi ta'ala geupeugah, dali na Tuhan alam nyoe. Dali na Tuhan alam nyoe. Meunyoe dalam satu sisi nyoe makam rendah nyoe. Dali na Tuhan alam nyoe makam rendah nyoe. Nyang makam tinggi adalah teuh dali na alam Allah, nyoe makam tinggi, meubalek nyoe. Pakon geutanyoe makam rendah? Di geutanyoe Allah pasti na. Teutapi lé geutanyoe hana rhab até kareuna hana deuh. Maka geupeugah teuh dali na Allah alam, geupeugah keu dali barang nyang deuh. Geupeugah keu dali barang nyang deuh. Keupeue geupeugah keu dali barang nyang deuh? Untuk geupeuyakin barang nyang na. Kon geupeudali barang nyang deuh untuk na barang gohlom na nangko. Allah wajéb na. Cuma yakin bisa jadi bak geutanyoe hana lom. Pakon? Kareuna dak meuna ka leumah, dak meuna pat, dak meuna kiban, dak meuna, dak meuna mandum nangko. Lalu geupeugah nyang bahwa Allah Taala nyan na, hana payah deuh, tapi yakin teuh na. Geupeugah teuh dali alam. Ban timoh sibak bak kayèe, yakin teuh na Allah. Hareuet yakin Allah, sangkira Allah hana, hana mungkin timoh jih. Pakon? Karena posisi alam itu adalah adam zati, bak asli hana barang. Sedangkan jinoe ka na. Meunyoe meunan na alam nyang kon alam zati, nyoe kon wujud zati, tapi wujud aridi, hana mungkin wujud aridi meunyoe keubeutulan hana ureuëng nyang mengijad. Apabila hana ureuëng meuijad, maka yakinlah Allah nyang na deungon deuh peuneugét Tuhan, barô yakin geutanyoe bit na. Adapun di ureuëng nyang di ateueh daripada makam geutanyoe, hana geupeugét keu dali jih teuh dali na Allah alam, teuh dali na alam Allah, karena alam jeuet na jeuet hana, Allah pasti na. Apakah salah kitab nyang geutanyoe beuet mandum? Nyoe beutôi. Pakon geupeugét nyoe beutôi? Dikarenakan karena geutanyoe ureuëng awam kureueng rhab até meunyoe hana deuh. Geutanyoe kureueng awam, kureueng patéh meunyoe hana leumah. Ureuëng nyang memang keu makam tinggi hana payah leumah patéh. Akhé cit, apabila di ureuëng nyan ka geuteupeue barang nyan na, hana leumah, bék keudeh nangko. Geutanyoe hana taakui meunyoe gohlom tateumé, walaupun na, tapi bisa jadi ragu teuntang kiban, teuntang kiban. Nyang keudua, ngon leumah nyang na nyoe adalah ateueh barang nyang ka leumah, bisa jadi leumah nyan kira-kira hana padit na gleh, ban deuh takalon sigoe teuk leubeh yakin lom ateueh na. Ha, meunan geupeugét di dalam kitab, sehingga ateueh ujong demikian geutanyoe meurunoe nyoe adalah untuk dali akli, untuk peuyakin na barang nyang ka na, kon deungon dali akli untuk na. Keupeue taulang-ulang nangko? Karena adalah na paham nyang menyatakan kitab geutanyoe beuet nyoe hanjeuet keu alasan dan hanjeuet keu pedoman tauhid karena pakai dali akli nangko. Karena meunyoe pakai dali akli adalah daya pike manusia, ngon daya pike manusia untuk peuteuntèe Tuhan, nyoe aneh nangko. Allah Taala zat kadim, pikiran manusia zat baharu, ngon zat baharu peusabet kadim, nyoe hai patéh di ureuëng nangko. Nyan meunyoe keubeutulan dali akli adalah untuk na Tuhan. Tapi dali akli kon untuk na ngon hana Allah, dali akli untuk jiteumé na barang nyang ka na. Allah ka pasti na, iteumé peue hal lé akai, geuikot ngon dali akli. Allah carông, iteumé peue hal lé akai teucarông, iteumé ngon dali akli. Ha, inilah nyang neupeugét di Teungku dalam kitab geutanyoe nyoe. Ahujong la syakka anna wujubal qidam mustalzimun li wujubil baqa. La syakka anna wujubal qidami mustalzimun li wujubil baqa'i lahu. Sedikit pun hana teuka lé keraguan. Apabila hana lé posisi syok bak geutanyoe, tentu adalah jiminah kepada posisi yakin, peue hana ragu, anna wujubal qidam. Bahwasanya meunyoe ka taakui Allah Taala wajéb qidam, maka hanjeuet han dia akan payah taakui wajéb baqa. Allah dalam posisi nyang ka u likot deungon keuteurangan nyang urut nyang keudua, ka meuteumé deungon bukti nyang leungkap dan bukti nyang sempurna nyang bahwa Allah Taala itu qidam. Meunyoe Allah ka wajéb qidam, maka bak Allah wajéb baqa. Nyan peuneugah. Wajéb tapatéh, wajéb tapatéh. Lalu kemudian, toh bukti meunyoe kana qidam musti baqa. Nyang bék deungon sekadar karena tapeugah di kitab meunan tayakin lé geutanyoe nangko. Tangieng deungon dalil akli nangko. Meunyoe sesuatu nyang kana qidam, bak barang nyan wajéb baqa. Pakon meunan? Peue makna qidam nangko? Makna qidam nafiyul adami. Cuma sifeut jih sabiqi lil wujud. Makna qidam sesuatu adalah barang nyang bak barang nyan hana sifeut adam. Itu qidam. Sesuatu nyang hana sifeut adam, nyan beunda nyan qidam. Meunyoe sesuatu nyan nyang hana adam, jiduek i gohlom adalah wujud, atau sesuatu nyan nyang hana adam, 'oh meuujong bak wujud, nyan beda nangko. Bak Allah Taala hana sifeut adam. Meunyoe hana sifeut adam bak Allah Taala, sama dengan jih hana jiduek adam bak Allah Taala sebelum wujud, hana meurumpok ngon adam bak Allah Taala di ujong wujud. Meunyoe meunan, meunyoe bak Allah Taala hana adam deungon sifeut qidam, bak baqa hana payah tanyong nangko. Pakon ka jeuet hana payah tanyong? Karena adalah adam bak Allah hana nangko. Bak geutanyoe karena na sifeut adam. Sajan teuh, maka beuyakin teuh bak geutanyoe wajéb hana baqa nangko. Pakon ka jeuet wajéb hana baqa? Karena sajan geutanyoe na adam. Meunyoe na geutanyoe na adam, adakala jiduek adam yoh gohlom na, gohlom carông iduek bodoh, adakala iduek adam bak ujong na, bak ujong carông troh bangai. Jiduek gasien yoh gohlom kaya, adakala troh gasien 'an lheueh kaya. Pakon ka jeuet bisa jadi meuteumé ngon bangai bak ujong carông? Karena bak geutanyoe na dua peue sifeut, na carông, na bangai. Bak Allah Taala pakon barangkajan han troh ngon hana? Karena bak Allah Taala hana sifeut hana. Cuma istilah sagai, nyang singkat jih bak Allah saboh sagai nyang na. Peue atra nyang na? Na. Hana, hana bak Tuhan. Meunyoe hana iduek hana, yoh gohlom na, qidam geukheun. Meunyoe hana jiduek hana, bak ujong na, baqa geukheun. Nyan adalah mubalek sagai. Nyang droe buet bak Allah Taala peue atra nyang na, na. Hana, hana. Sehingga geutuléh lam kitab, wajéb bak Allah Taala 20, yaitu wujud wajéb dan mustahil adam. Ya, sudah. Jadi, sama dengan jih hana ragu lé bahwasanya wajéb qidam itu jituntut lazim dia bagi wajéb baqa bagi Tuhan. Meunyoe meunan, meunyoe Allah Taala ka wajéb baqa, hanjeuet na gadôh peue atra nyang na bak Tuhan, Tuhan na teuga, hanjeuet gadôh teuga nyan. Allah Taala carông, hanjeuet jiminah, hana bak sifeut kira-kira bodoh. Allah Taala kira-kira rayeuk, hana sifeut ubit. Allah Taala kaya, hana sifeut gasien. Falamma qamal burhanul qati' ala wujubi qidamihi, wajaba baqauhu tabaraka wa ta'ala. Falamma qamal burhanul qati' ala wujubi qidamihi, wajaba baqauhu tabaraka wa ta'ala. Tatkala sudah leungkap dan ka jeuet ngui, peue atra ka leungkap dan ka ék tabuktikan, al-burhanul qati'. Keuteurangan nyang hana lé diragukan. Keuteurangan nyang ka pasti, keuteurangan nyang ka jeuet pakai, peue atra keuteurangan nyang ka na burhan qati', hana ragu, artinya burhan nyang kon lé waham, burhan nyang kon lé syok, burhan nyang kon lé dan burhan nyang kon lé sapeue, malah burhan nyang ka pasti qat'in, ho burhan nyang ka pasti, keuteurangan nyang jitu, ala wujubi qidamihi. Ateueh wajéb qidam Allah. Qidam Allah Taala wajéb. Toh bukti geubri. Bukti nyang geupeununjukkan keupada wajéb qidam Allah itu bukti qati'. Hana lagée laén, pasti lagée nyan. Meunyoe keuteurangan di ateueh qidam Allah Taala adalah keuteurangan nyan burhan nyang ka qati'in, maka dengan sendirinya, mau tidak mau, bila ka wajéb ateueh Allah Taala burhan qati' ateueh wujud qidam, wajaba baqa'uh, pasti wajéb juga baqa. Pakon keu jeuet apabila qidam ka wajéb, baqa ka wajéb? Karena nyang peunteng bak watée geupeugah qidam ka meuteumé keuteurangan nyang bukti hana sifeuet hana. Meunyoe sifeuet hana, hana bak Tuhan, teuntée pat jiduek sifeuet hana, bisa jadi satu daripada lhée. Iduek hana yoh gohlom na, itu hana. Jiduek hana bak ujong na, itu hana. Jiduek hana di teungoh na, itu hana. Yoh gohlom na, jiduek hana. Geutanyoe awai gohlom carông, dudoe carông, awai iduek hana carông, yoh gohlom carông. Bak ujong carông na iduek hana carông, até lheueh habéh jeuet dudoe tuwoe balek. Teungoh carông bisa jadi hana carông nangku. Teungoh jeuet bangai nangku. Na meuteumé bangai teungoh jeuet nangku. Meunyoe bangai nyang gohlom jeuet mangat tacari nangku. Dan bangai bak ujong jeuet mangat tacari. Bangai teungoh jeuet nangku. Bit teumé lé akai, bék kana ka geupeugah di kitab nangku. Ureuëng adak kira-kira jih na bangai. Manusia na leumoh. Manusia na bisu. Dan na tutoe nangku. Yoh gohlom tameututoe taiem. Nyan geukheun na iem gohlom tutoe. Bak ujong tameututoe taiem. Nyan geukheun na iem lheueh meututoe. Teungoh tameututoe na taiem. Nyan tah. Kita baca alif lam mim. Watée takheun alif, peue nyang na bak babah teuh? Alif, lam ngon mim na? Hana. Até troh bak lam? Alif ngon mim hana nangku nyoe. Até troh bak mim? Alif ngon lam hana. Nyan keuh troh hana teungoh na nangku nyoe. Jadi di Allah Taala hana sifeuet meunan, sabe-sabe na. Até sabe-sabe na pakri. Na huruf tutoe Tuhan, hana nangku. Meunyoe na huruf teungoh tutoe alif hana neukheun lam, teungoh lam hana mim. Até troh bak lam hana alif, até troh bak lam hana mim, até troh bak mim gadôh likot nangku. Nyan geukheun kon bisu, tapi nyan pih geukira bisu nangku. Sabab na urut. Nyan bak Allah Taala geukheun teuk hana zameun. Zameun qablu hana, zameun ba'du hana, zameun halu hana. Sesuatu nyang ka meuikat ngon zameun jeulaih kon Allah Taala nangku. Pakon ka na meuikat ngon zameun. Ha, ini nyang nyata kali nangku, maka bila Allah Taala ka meuteumé burhan nyang qati' wajéb qidam, wajaba baqa'uhu tabaraka wa ta'ala. Mau tidak mau, Allah wajéb bersifat dengan sifat baqa. Artinya, meunyoe sebelum na Tuhan hana jiduek hana, beuyakin teuh ujong na Tuhan han meuteumé deungon hana. Balek, bila yoh bak na jih, na jiawai jiduek di hana, beuyakin teuh bak ujong na akan meurumpok deungon hana. Meunyoe meunan, peue atra nyang ka na bak geutanyoe kon nyan peurmulaan. Dan peue atra nyang na bak geutanyoe kon nyan peunghabisan. Uroe nyoe nyang ka na bak teungku nyang muda-muda nyoe teungoh putik, kon nyoe phon teungku. Tapi bak keuchik na likot neumiet lé phon. Singoh kon lagée nyoe sabe putik, na troh laén macam teuk teungku. Nyang kon putik, peue nyang troh lé teungku. Jadi sama dengan jih beuyakin peue atra nyang na jinoe, nyan sama dengan singoh kon lé lagée nyoe teungku. Apabila na dua nyang berbeda, sidroe mantong satu posisi, sidroe teuk posisi. Posisi teungku nyang keudua nyoe adalah ka troh, geutanyoe gohlom troh, bék taanggab peue atra nyang ka troh bak ureuëng jéh, bak geutanyoe han troh lagi. Yakin troh, cuma bentuk troh berbeda. Itu muphom teungku. Nyoe tatanyong bak teungku, na keuweuet jinoe teungku? Keuweuet. Keuweuet teungoh jak piôh hék na teungku. Hana, iurot lé ureuëng chik, ka urot tanya keuweuet. Tatanyong kiban keuweuet ya. Ya. Kupreh kuai lingkeun 60, oh nyang ban keuweuet lagi ka troh. Nyan hana payah meurunoe teungku. Jadi beuyakin teuk meunyoe na, bék tadhot ureuëng nyang ka keuweuet, takot tanyoe tapreh keuweuet singoh teungku. Ya. Na syarat. Na. Beutôi, beutôi Teungku, beutôi. Hana. Kira ureueng tapeugah bak aneuk miet caplik keueung ipatéh. Tapeugah bak aneuk miet nyang ka lheueh turi caplik keueung, tapeugah caplik keueung ipatéh. Han. Tacok tapeuleueh bak ibi. Tacok caplik tapeuleueh bak ibi nyoe. Ipatéh peue han? Ya, ya, nyoe kalon kan? Ya. Jadi meunyoe meunan, deungon jirasa leubeh yakin deungon jiteupeue. Ya. Nyoe geutanyoe mantong lé geutanyoe nyoe deungon tateupeue mantong nangku, di ureueng jih ka geurasa nangku. Ka, balek sigoe teuk. Soe awai rasa keueung ngon na keueung awak capli nyoe. Awai kan? Até ka keuneuk bak bibi baru na keueung, peue ka rakon ka na keueung lagèe. Ya, nangku kalon nangku. Nyan jalan nyak troh kamoe nangku kan. Meuhan troh nangku nangku. Geutanyoe makhluk cit nangku. Berhubung karena geutanyoe makhluk, maka geupeugah keu contoh bak makhluk nyang mangat tateupeue. Droe Allah Taala itu kadim, nyoe contoh nyang geumè keu geutanyoe han phom nangku. Geupeuleumah tu contoh, han keupatéh, ih, pat ka eu nangku. Oh, kai dia nangku. Ubit keu cit phon nangku. Geurasa na, soe geurasa na? Soe rasa? Ureueng. Peue geurasa na? Allah. Ha, nyang keu. Geutanyoe droe teuh na. Peue tateupeue? Tateupeue na Allah nangku. Soe meuhra ureueng teupeue caplik keueung ngon ureueng rasa caplik keueung nangku. Geutanyoe teupeue caplik keueung nangku. Ahli tateupeue ka lheueh teuh. Nyoe meunan nangku. Di ureueng rasa caplik keueung di na treb, di na treb. Asai bèk puléh-puléh keueung nyan nangku, di na treb rasa nangku. Na minèt nyang hana meunyum keueung sajan jih. Oh, takheun ti ka puléh keueung nyan, jih keueung abéh, Allah hana abéh nangku. Ya. Itu meunan nangku. Tapi keudi keueung hana abéh-abéh nangku. Uroe nyoe keunong, itheun sampai ngon kiamat. Nyan bak ureueng nyang ka keunong keueung, bak bibi na geurasa keueung tiep minèt. Geurasa nangku keu ayuh na payah tanyong nangku. Geutanyoe nyang tateupeue caplik keueung, pada meu'en hana teuingat teupih nangku. Teuk tateukab sigoe teuk baru nyoe lam nangku. Ha, jadi makam geutanyoe nyoe lagèe makam ureueng teupeue caplik keueung. Jih di ureueng jih lagèe makam ureueng ka eukab caplik nangku. Na piôh-piôh nyum. Nyang geudeunyum nyan pakri keueung, keueung kon ureueng nangku. Nyang geudeunyum nyan na Tuhan, Tuhan kon gobnyan nangku. Ha, nyan tan geutanyoe baru ngon kadim deh. Geurasa keueung lé ureueng. Geurasa keueung nyan ureueng. Kon Allah nyan ureueng. Ha, meunyoe geurasa keueung lé ureueng, tapi jirasa keueung, jirasa lé keueung. Nyan barô nyang geurasa keueung ureueng, keueung nyan pih ureueng, nyan barô. Nyang geurasa na Tuhan ureueng, Tuhan ureueng nyan pih jeuet keu Tuhan, nyan barô ramé. Tapi geutanyoe teurasa keueung, keueung kon ureueng, ureueng kon keueung, nyan ha. Nyan ka gèt troh tu. Maka geuboh nan ileumèe tauhid huköm wakai. Ceurdah bacut bak tabalek-balek, brat laju meuteumé. Ceurdah bacut bak taputa-puta, lajah lom meuteumé. Sehingga geupeugah dalil tauhid adalah huköm akli. Huköm akli adalah daya pikir manusia untuk memaklumi setinggi daya pikir akal manusia. Geutanyoe 50 persen miyueb, adak barangkadup taputa-puta 50 persen miyueb meuteumé. Ureueng 50 persen watèe, adak barangkadup tapiké asai tapeugah, di ateueh 50 persen muphom. Sudah. Kemudian, إذ لو جاز أن يلحقه العدم. إذ لو جاز أن يلحقه العدم تعالى عن ذلك علوا كبيرا لكان وجوده جائزا لا واجبا. Bahkan لصدق حقيقة الجائز حينئذ على ذاته سبحانه وتعالى. Pakon keu jeuet meunyoe Allah ka wajéb qidam, maka mau tidak mau wajéb baqa, karena qidam dan baqa itu dua boh nama yang beda, tetapi di jih adalah droe nyang satu. Qidam hana sifeuet hana, baqa hana sifeuet hana. Nyan makna nangku. Peue makna qidam? Han jeuet meusapat ngon sifeuet hana. Peue makna baqa? Han jeuet meusapat ngon sifeuet hana. Pakon jeuet dua macam? Ha, meunyoe jiduek hana yue gohlom na, nyoe geukheun. Meunyoe jiduek hana bak ujong na, nyoe laén nangko. Nyang jih, nangko. Meunyoe gohlom na aneuk teuh geutanyoe, geutanyoe sipo aneuk nyoe. Bak teungku nyoe. Ada na aneuk peue tanyong? Sipo ayah nyoe ureueng thon keuh? Nyoe meunan keuh. Hana aneuk. Mantong gohlom na suami di keumuyue ngon di na. Sipo aneuk nyang cerdas that. Até ka troh dudoe teuka kana aneuk teungoh. Nyan sipo ayah cantik that bak geujak keunoe nangko. Sipo ayah teuma nyang nangko. Ureueng-ureueng thon. Ada na cuco peue tanyong? Sipo nek nyoe ureueng thon. Nyan keuh meunan nangko. Meunyoe jiduek hana yue gohlom na, nyan geukheun qidam. Meunyoe meurumpok ngon hana bak ujong na, nyan geukheun hana baka. Nyang penting hana bak Allah Taala saboh sagai. Sifeuet na. Hana, hana. Maka dengan karenanya geukheun di Allah Taala itu adalah qidam, karena hana meurumpok ngon hana yue gohlom na, dan pula Allah Taala itu baka karena hana meurumpok ngon hana bak ujong na. Karena andai kata bisa jadi akan meurumpok dengan Allah Taala sifeuet adam, padahai meurumpok adam ngon Allah Taala adalah uluwan kabira, sungguh Allah Taala, wujud Allah Taala itu ka keudeh bersifatnya wujudnya wajib. Tapi sungguh meutuka wujud Allah Taala itu keu jaiz. Pakon? Kon lé wajib, tetapi pakri cit ka jeuet keu kon lé wajib. Pakon? Lisidqi haina idzin al jaiz. Karena ka sah takheun bak watée nyan, Allah Taala kon lé wajib, tetapi Allah Taala ka sah kheun jaiz. Oh ka sah jaiz bak watée ka troh sifeuet adam, maka pada watée nyan pakri, maka Allah Taala ka kon lé bersifat qidam. Meunyoe takheun jaiz pakri, li'annal jaiza ma yasihu wujuduhu wa adamu. Karena nyang geukheun makna jaiz itu sesuatu nyang sesuatu nyan yasihul adamu, bisa jadi di jih wujud jih na, dan bisa jadi adalah adamuhu. Meunyoe meunan, saboh-saboh barang bila troh na jeuet, atau bila troh hana jeuet, nyan barang nyan geukheun jaiz. Na bak Allah Taala beureukat, nyan pih jeuet. Man troh hana bak ujong singoh peugri, nyan pih hana peue-peue. Meunyoe meunan, lam sagoe nyan kon salah geutanyoe taakui nyan keu Tuhan, tetapi hana qidam baka bak Tuhan. Meunyoe hana qidam baka bak Tuhan, sama dengan ka kon Tuhan. Ha, baru troh ujong nangko. Karena salah satu daripada syarat nyang jeuet keu ma'budun bihaqqin, beuna qidam, beuna baka. Nyoe keuh makna deuneukheun lé ureueng tuha, ureueng nyang hanjeuet hafai, nyang hanjeuet meurunoe itikeuet 50 hana ituri Tuhan. Jadi kon ngon tahafai wujud qidam baka mutakallim keudeh ngon nyan turi Tuhan, kon nangko. Sikrek-krek makna daripada wujud putra, makna qidam putra, makna mutakallim putra. Nyoe nan kumpul keseluruhan jih baru geukheun dia itu ilahun atau dia dikatakan Allahu. Beu mantong meuminah atra nyan hana, kon Allahu. Takalon teuk hana ahad, hana qiyamuhu, hana mukhalafatuhu, hana wahdaniyah, hana, hana. Ha. Makanya kon Allah Taala nangko. Man, kiban hana wahdaniyah, kiban hana qidam, beutapareksa ilée kiban makna qidam nangko. Hana baka, tapareksa ilée kiban makna baka. Hana ahad, tapareksa ilée kiban hana ahad nangko. Ahad dalam tauhid beda dengan ahad dalam fiqah nangko. Ahad dalam fiqah asai bék leubeh sidroe ureueng. Ahad dalam fiqah bék leubeh nibak saboh. Asai ka hana saboh teuk, hana ta'addud dalam bilangan, sudah dikatakan ahadun. Tapi ahad dalam tauhid adalah kon hanjeuet leubeh daripada satu dalam bilangan, tetapi hanjeuet na leubeh daripada satu daripada hitungan. Baru geukheun teuk lé peurunoe lé Teungku, baru makna ahad, baru beutôi wahdaniyah, nafi kam mutasil, nafi kam munfasil. Bék na bahan untuk jeuet benda, dan bék na saboh teuk benda nyang ka jeuet nyang hana bahan lagée nyang ka na bak Allah. Baru ahad. Jadi meunyoe nan, peue-peue nyang teuneuk kalon nyang ipeugét lé ureuëng peugét sebagai alat penyembahan, han takui lé tanyoe nyoe Tuhan, karena nyang ipeugét nyan kon satu. Adak ipeuduek tok patong saboh nyang ipeugét, maka patong nyoe na bahan, na kayée, na, na, na. Sama dengan jih kon Allah, karena di jih adalah na bahan. Salah satu daripada cara nyang kedua, meunyoe tanda Allah Taala hana bahan, ujung-ujungnya Allah Taala hana potongan. Karena terjadi model itu pengaruh bahan. Meunyoe nan penyembahan nyang ipeugöt lam teumpat penyembahan nyan mandum na model, teuduek, teudong, panyang, bulat, teuéh, teubleut, teutôp. Sama dengan itu model, sama dengan na model menunjukkan na bahan. Apabila ka na bahan juga kon Allah Taala. Kemudian dia itu tidak abadi. Bunoe yoh gohlom ipeugöt, hideh bak ureuëng peugöt, singoh lheueh peugöt, ka ipeudong lam teumpat ibadat jih. Ini juga menunjukkan perbedaan. Nyoe nan peue atra nyang ka ipeugöt kon Allah Teungku. Meuteumé lagée nyan, meuteumé Teungku. Bèk tapeugah, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan, ka kon jih. Nyoe sama dengan jih hai tulak alasan nyan Teungku. Karena nyoe alasan tatulak meunoe kon ngon alasan ilmu nyang meudasar. Geukheun teuk lheueh meurunoe sifeuet 50, lheueh tahayati makna jih, muphomlah Allah Taala nyan baru sah. Muphom? Keunan? Meunyoe hana beuntuk, hana batah. Ha. Peue atra teuma? Peue atra batah, eh? Nyan batah, batah ureuëng taeu peue batah geutanyoe eu Teungku? Kan, nyang meubatah nyan bak ureuëng taeu peue nyang meubatah nyan bak ureuëng eu? Kan, nyang meubatah bak geutanyoe eu. Bak ureuëng eu, bak barang nyang taeu. Meunyoe teumpat nyoe ipo kapai meunoe ka reudok troh keunoe leumah. Poh padit leumah. Poh 2. Nyan barô ipo, peue nyan barô deuh? Ipo? Nyan keuneuk. Jadi batah bak tanyoe, bak droe. Hana, hana. Nyan keuh, keuh. Beungoh reudok cok uroe barô trang, barô deuh mata uroe. Nyan barô deuh keunan peue meunoe ka jih pih jak. Kiban. Uroe akhirat kalon Allah Taala na batah na, pajan taeu, nyang meubatah ureuëng eu, barang taeu. Peuneugöt Tuhan meupotongan, Tuhan nyang seumeugöt hana potongan Teungku. Peuneugöt Tuhan meuteumpat, Tuhan nyang seumeugöt hana teumpat Teungku. Bèk, meunyoe keudeh, meunyoe hinoe ka muphom. Nyoe Tuhan na pat. Hana meupat. Geutanyoe na, nyoe peuneugöt pat teuh. Nyoe jinoe, nyoe keunoe Teungku kan. Jadi peuneugöt meuteumpat. Nyang seumeugöt hana. Peuneugöt meupotongan, nyang seumeugöt hana potongan. Barang peuneugöt meuwatèe, ureuëng nyang seumeugöt hana. Nyoe, nyoe Teungku. Kai teumé lakèe mangat that teumé Teungku. Nyoe geutanyoe pat jinoe. Lam alam peue luwa alam? Dalam. Ureuëng peugöt pat? Di luwa, di dalam Teungku. Lalu neupeugöt alam lé Tuhan, neupeujeuet geutanyoe Teungku. Meunyoe neupeugöt geutanyoe di dalam keurongan alam, lagèe neupeugöt umpama jih binatang lam boh mamplang, di dalam geupeugöt. Jih di dalam boh mamplang. Meunyoe geupeugöt seureuga tukang jak bak boh mamplang, seureuga jak bak boh mamplang, jih luwa Teungku, ya. Ha. Allah na, watèe neupeugöt alam, Tuhan pat geudong, di luwa, di dalam Teungku? Jih keu ureuëng. Di luwa, di dalam. Hana luwa, hana dalam. Meunyoe di dalam meukurong, ban geupeugöt kon jeuet alam, trok tinggai Tuhan dalam. Di dalam meukurong Teungku. Meunyoe geucen luwa, tinggai droe luwa Teungku. Nyoe Teungku. Kon, yoh gohlom peugöt alam Tuhan na, hana luwa, hana dalam. Uroe nyoe, meunyoe meukurong ka sang ngon peuneugöt Teungku. Cuma geulakai kan? Pat cit teumpat Tuhan, keupeue jak seutôt teumpat ureuëng nyang hana rumoh Teungku. Habéh watèe mantong adak tawét-wét siuroe, han teumé rumoh nyan. Peue hana teumpat rumoh, peue hana rumoh Teungku. Hana rumoh, han teumé keu hana teumpat Teungku. Tapi meunyoe teumpat rumoh, teumé, han teumé sithon, teumé 2 thon Teungku. Tuhan hana teumpat, taneuk wét pat, han teumé. Tuhan hana potongan, taneuk lakée kiban, han meuteumé. Tuhan hana zameun, taneuk tanyong beumeuteumé poh padit, hana. Keu geutanyoe keunong zameun, Tuhan hana keunong zameun. Pakon? Karena adalah meupotongan, meuzameun, meumodel bak peuneugét, ureuëng peugét tinggai. Peue ék na jeuet macam nyan? Ureuëng peugét meuseujid nyoe keumoe potongan, keumoe potongan meuseujid. Ureuëng peugét kiban keuh? Lagée droe keuh. Meunyoe lagée peuneugét nyan ka keuh ureuëng peugét meuseujid, jeuet gobnyan-gobnyan lagée nyoe teungku. Nyoe, nyoe teungku. Malah lagée teungku peugah sang-sang mumang teubacut, sang-sang teungku. Sang-sang teungku. Ya. Ha teungku, mangat that glah teungku. Hai, zat hana beuntuk, barang kajah hana beuntuk, kon di kiamat. Di dunia kon hana, barang kajah hana beuntuk. Kon kira-kira, kon. Zat nyang hana beuntuk. Barang kajan, man kutanyong pakon keu jih hana beuntuk, teujadi beuntuk, bak bahan nyoe na keuh. Nyoe bak bahan na keuh. Nyoe, Allah Taala na bahan? Hana. Hana bahan, wahdaniyah na keuh. Meunyoe hana bahan, hana beuntuk na keuh. Lôn tanyong bak Teungku. Nyoe Teungku peugét timphan malam, untuk malam nisfu Syakban 1000 boh Teungku. Teungku kheun jeuet Teungku. Pat Teungku boh? Yôh gohlom peugét pat Teungku boh timphan 1000 boh nyan. Muphom-muphom 1000 boh timphan Teungku. Pat Teungku boh? Dan Teungku tanyong pat lôn boh. Dan Teungku tanyong? Ah, enteuk kujak beulanja keudè teupông 2 boh sak, meureuek nyang meuteumé 1000 boh Teungku kan. Pisang padum boh mu Teungku. Dalem peugét, Teungku kheun. Pat taboh. Nyoe Teungku. Nyang peureulèe keu teumpat timphan peue bahan Teungku. Ci teupinah teupông ngon u ngon pisang bak timphan nyan pat taboh. Gét Teungku. Itu hana bahan keupeue keu teumpat Teungku. Itu meuh. Ya, nyan keunan Teungku. Man pakon tanyoe na teumpat. Kon geutanyoe nyang peureulèe bak duek, asoe ateueh. Kon tameh peureulèe tanoh, ci geupinah seumén, batèe, anoe, bata nyan hana pandai uruek nyan Teungku. Karena watèe geupeukuh uruek lé tukang seumén nyoe keupeue uruek. Geukheun keuneuk peudong tameh kon Teungku. Peue cit keuneuk peuduek anoe batèe nyan. Saya kira jeuet tapeugét tameh lagèe sén talabèe hana payah tanoh Teungku. Lagèe awak muka ubat peungét-peungét mata keunan, hana payah Teungku. Allah Taala hana bahan wahdaniyah Teungku. Na pakri cit, eu na potongan, hana. Pajan hana potongan, hana bahan. Eu na teumpat, hana. Pajan hana teumpat, zat nyan hana teumpat. Eu na zameun, hana. Pakon? Karena zat hana zameun. Peue pakon jeuet meunan, lagèe sot Tuhan hana ubah-ubah. Meuzameun lheueh peugét mata uroe nyoe Teungku. Yôh gohlom na mata uroe poh padit Teungku. Yôh gohlom geupeugét mata uroe Tuhan poh padit bak droeneuh. Hana poh. Kiban hana model, pajan hana zameun, Tuhan na, jinoe kiban, nyan lagèe nyan Teungku. Nyan kan peugah Saidina Ali, "Kanallahu wala syai'a ma'ah, wa huwal ana ala ma alaihi kana." Tuhan na, tapi sapeue hana meuikat ngon donya, hana zameun, hana teumpat, hana potongan, hana, hana. Nyan yôh gohlom peugét donya, wa huwal ana jinoe kana donya, lagèe soe nyan. Man meunyoe baroe jih hana potongan, jinoe ka potongan, berarti ka ubah, ka baru. Baroe jih hana teumpat, jinoe ka mupat, ka ubah, ka baru. Nyoe Tuhan hana teumpat, nyoe yôh gohlom peugét sapeue, lheueh peugét langèt, kana ka piôh hék, ubah. Kan? Teungoh tabeuet nyan kan nyan kon. Kiban ya. Bak geutanyoe nyang teungoh-teungoh beuet nyoe, teungku nyang teungoh lam dayah nyan. Keu safety ukeue teungku nyoe nyoe. Teungku nyang teungoh lam dayah nyoe keu safety ukeue nyoe. Keu tukang pageue bèk troh kon-kon ukeue teungku nyoe. Mam nyang jinoe kon pageue cit reuhek nyoe keuh. Ngon ipruh ka duroh sama dengan jih singoh mudah that reuloh agama nyoe keuh. Sudah nyoe nan, meunyoe ka lagèe nyan Allah Taala untuk bunoe pakri, maka sama dengan fayakunu jaizan wujud. Allah Taala kan wajib wujud, termasuk jaiz wujud. Meunyoe ka jaiz wujud, wa dzalika yastalzimu hudusuhu ta'ala an dzalika subhanahu wa ta'ala. Meunyoe ka kira-kira mungkin wujud, maka dengan sendiri ka jeuet keu baharu. Kemudian adalah lamma arifta min istihalati tarjihil wujud al-jaiz alal adam muqabiluhu al-musawi lahu fil qabul, kemudian min ghairi faidin murajihin kaifa wa qad sabaqa qariba bil burhanil qati'i wujub qidamihi jalla wa ala, fa idzan yajibu baqa'uhu kama wajaba qidamuhu. Kalau demikian, dari posisi na ke posisi hana, baroe jih na Tuhan, jinoe hana. Baroe jih wajéb wujud, jinoe ka jeuet keu mungken wujud. Baroe jih Allah hana teumpat, jinoe ka na teumpat. Sigohlom neupeugét sapeue Tuhan hana teumpat. Lheueh neupeugét alam Tuhan ka meuteumpat. Yoh gohlom neupeugét sapeue Tuhan hana potongan, jinoe Tuhan ka meupotongan. Nyan meunyoe deungon sendiri jih, sesuatu yang berubah dari sesuatu kepada sesuatu tidak mungkin akan berubah oleh sesuatu. Kaya ngon gasien hana ék jipeugadôh kaya lé gasien. Gasien ngon kaya han ék peugadôh gasien lé kaya. Nyan hukôm. Bangai ngon carông. Soe peugadôh bangai nangku carông? Kon. Nyan dilée. Itu meulakai. Nyang peugadôh bangai kon carông. Kiban nangku? Beda wanteuk nangku. Nyang peugadôh gasien kon kaya nangku. Wajib. Harôh na pihak keulhèe nangku. Sijak sigoe-goe bak ureueng bloe padé nangku. Timang ôn meunoe keuh. Nyang peuék peutreun aneuk nyoe jiék, aneuk kilo jitreun aneuk kilo. Droe jipeue salah. Puok padé. Han sép padé treun, leubeh padé iék nangku kan. Meunyoe nyan kon droe jih. Kon droe jih nangku. Baroe hana, uroe nyoe ka na, pakon na, jipeugadôh lé na, maka gadôh hana. Hai tem nangku. Pakon baroe bangai, uroe nyoe ka carông. Peue jeuet meunan ka ipeutalo bangai lé carông. Hai tem nangku. Musti na penyebab nyang laén nangku. Geukheun penyebab nyang keulhèe nyan. Meunyoe nan, Allah Taala baroe kadim. Uroe nyoe ka kira-kira baharu. Tukang reuloh kadim jeuet baharu soe nangku? Tukang pinah Tuhan kadim jeuet keu Tuhan baru. Tukang peugah kira-kira wajéb na Tuhan jeuet keu harôh na. Soe tukang pinah? Meunyoe tukang pinah sadub lagèe ureueng soe na ék pinah nangku. Dan ék pinah atra nyang baru laén, kah na atra nyang baru laén nangku. Muphom nangku? Ék tapeucarông ureueng bangai lé geutanyoe nangku. Bak geutanyoe pinah bangai nangku. Ha ék nangku. Baru ék tapeugadôh bangai bak ureueng laén lé ureueng nyang hana bangai atra nyan bak gobnyan nangku. Walaupun peue laén bangai nangku. Jadi meunyoe meunan, mau tidak mau, soe tukang peucarông nyang ureueng bodoh. Soe tukang peukaya ureueng gasien. Nyang peugadôh bangai bak ureueng bodoh, nyang peugadôh gasien bak ureueng kaya, sidroe ureueng nyang bak gobnyan hana gasien dan hana bangai. Droe geuh hana gasien. Yaitu Allah, karena bak Allah nyang na kaya gasien hana. Dan droe Allah Taala nyang ék peugadôh bangai, karena bak Allah alimun hana jahilun. Dan droe Allah Taala, karena bak Allah nyang na sifeuet wujud, hana sifeuet adam. Maka mau tidak mau, meunyoe meunan, thon Allah Taala geupeugét droe geuh kadim, malah nyang geupeugét droe geuh baharu nyoe. Nyoe hai teurimong lakai nyoe. Inilah ujong nyang geutanyoe beuet lakoe. Kesimpulan, yang bahwa untuk yakin Allah Taala na, dan untuk yakin Allah Taala beda dengan alam, untuk yakin Allah Taala adalah sifat Allah Taala qidam dan baqa, dengan tangieng pertama dali qidam, meuteumeulah Allah Taala bersifat dengan baqa. Dengan meuteumeu dengan dali qidam dan dali baqa bak Allah Taala, meuteumeu pula dali mukhalafatuhu. Watée ka meuteumeu dengan dali mukhalafatuhu, meuteumeu pula dengan dali wahdaniyah. Watée ka meuteumeu dengan dali wahdaniyah, itu sudah habéh dali untuk pisah sama Allah dengan alam. Karena alat untuk taturi Allah Taala bék sa ngon alam tetap jih qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Limong boh sifeuet nyoe hana sép matang dalam tapeugah pengertian, Allah gohlom beda dengan alam. Sehingga geutuléh, watée lheueh geupeugét wujud, laju geuikot sertakan dengan qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyah. Nyoe basa kitab geukheun, ubena sifeuet kureueng ka gleh bak Tuhan. Kon ka gadôh sifeuet kureueng, pakri cit ubena sifeuet kureueng hana bak Tuhan. Allah na, hana kureueng. Pakon hana kureueng? Karena bak na Tuhan sifeuet na qidam. Allah na, hana kureueng. Pakon hana kureueng? Karena na bak na Tuhan baqa. Sujong jih Allah Taala na, hana kureueng. Karena pakon hana kureueng? Karena na Allah Taala na wahdaniyah. Meunyoe nan na Tuhan, droe Allah Taala na posisi kamal. Droe Tuhan na posisi kamal. Posisi kamal, carông hana bangai, rayeuk hana ubeuet, teuga hana lapée, udeb hana meuninggai. Nyan kheun droe geuh. Posisi na bak sidroe ureuëng hana kamal. Carông kareuna ka gadôh bangai, rayeuk kareuna ka gadôh ubeut, kaya kareuna ka gadôh gasien. Ya, nyoe hana sempurna keuh. Meunyoe meunan, sidroe ureuëng gleh lheueh minah kuto, nyoe kon gleh. Peue cit hana kuto takheun. Tanyong lé ureuëng, na sakét Teungku lôn nyoe Teungku? Hana. Na teuga lôn nyoe Teungku? Na sakét? Hana. Peue cit nyang na? Hana teuga Teungku. Laén sakét, laén hana teuga Teungku kah? Muphom kah? Lôn tadi. Tanyong lé ureuëng tanyong bak lôn tuan. Troh Meukah bu na sakét? Hana. Mampu cit bang, hana teuga sakét. Karena yoh tajak kan hana teuga hinoe kan. Nyang sakét keu meugleh troh keudeh Teungku. Ha, jadi nyoe hinoe kan hana teuga, troh keudeh nyang kheun sakét tau. Na laén teupeu teuk-teuk. Ka pileuk, na laén ka payah ék rumoh sakét. Nyang rumoh sakét, meunyoe han ék jak. Nyang kon sakét tasawuf Teungku. Jadi laén sakét, laén hana teuga Teungku. Begitulah kira-kira jih alam nyang na bak nyoe. Allah Taala pakon nyoe, karena Tuhan kaya, karena hana gasien. Pakon nyoe, karena Allah Taala na, karena hana sifeuet hana. Pakon nyoe, karena Allah Taala teuga, karena hana sifeuet lapée. Pakon nyoe, karena Allah Taala sidroe, karena hana sifeuet bileueng-bileueng. Geutanyoe pakon na, karena hana lé kureueng. Maka meunyoe nan, buet lah nyang na bak geutanyoe nyoe, meunyoe gohlom abéh tayakin meunan, maka sunggoh geutanyoe gohlom sempurna wahdaniyah. Na Tuhan? Na. Kaya Tuhan? Kaya. Carông Tuhan? Carông. Pakriban na nyang na bak Tuhan Teungku? Na nyang na bak Tuhan karena hana gadôh sifeuet hana. Na nyang na bak ureuëng karena ka hana lé sifeuet hana. Na Tuhan rayeuk karena bak Allah hana sifeuet ubeut. Na rayeuk bak ureuëng pakon karena bak ureuëng hana lé sifeuet ubeut. Nyoe nyan Tuhan ka nyan, barô geupeugah teuk, barô kudrah, iradah, ilmu. Keusimpulan adalah bak barang nyang hana kuto teuh geucét nyan asli. Bak barang nyang na kuto teuh tacét kon karena asli, teutapi karena meulapék ngon cét Teungku. Geukheun teuk meusidroe hana manusia, hana nyang kaya. Kan triliun harta kiban hana kaya, hana kaya bak jih. Karena nyan cuma hana gasien leubeh bak jih. Enti wola masa Teungku. Tuhan kiban. Nyan keuh kaya pura-pura lagée kheun, lagée lôn kheun bunoe teuh geukheun ayah. Pane ayah karena ka na aneuk. Yôh gohlom na aneuk, aneuk gob teuh tunyok kan bak sot. Geukheun ayah karena na aneuk. Teuma nyoe kaya peue hana gasien? Kon, kon. Nyan hana gasien. Adak meukaya ka phon kon kana jih. Dia kon sifeuet kaya nyan. Di Allah Taala sifeuet. Na Tuhan hanjeuet hana meuminét kaya. Meusigoe sét hanjeuet leupah Allah Taala. Meunyoe takheun bak Tuhan hana kaya, hanjeuet Tuhan aku. Geutanyoe jeuet. Jeuet keu ureuëng kaya deungon ceutai pinah gasien Teungku. Ha, cuma geukheun teuk. Nyoe na kheun geutanyoe kaya, kaya dalam seubutan, kon kaya dalam droe buet. Oh jeuet Teungku, ureuëng na Tuhan. Nah, nyang neupeugah kon bék sa bak nan, bék sa bak droe barang Teungku. Nan saja ureuëng na Tuhan na, ureuëng teuga Tuhan teuga, ureuëng carông Allah carông. Hana peue-peue Teungku. Man pat beda carông Tuhan ngon carông geutanyoe. Carông Tuhan hana bangai, carông geutanyoe hana lé bangai. Ka beda Teungku. Pat beda na geutanyoe ngon na Tuhan, beda. Na Tuhan karena hana sifeuet hana, na geutanyoe hana lé sifeuet hana. Nyoe na dikeue nyoe, ajeuk hana peue-peue. Benar? Peue nama? Kiban nama? Watée meureumpok? Geumeureumpok lam donya. Ureuëng nyang geurumpok? Ureuëng nyang keuneuk meureumpok di Rasulullah pat? Nyan, nyan, kalau nyan, nyan, nyan. Ureuëng meurumpok peue salah teuma na teumpat, nyang bék meuteumpat ureuëng tameurumpok. Peue salah teuma? Pat geumeurumpok Rasulullah ngon Nabi Muhammad, bak rah-rah ini. Pane meudeuntèe Teungku. Pane meudeuntèe? Hinan? Hinan deuh. Hinan deuh. Gobnyan? Oh, teulonton kira-kira jih penyampaian Pak Presiden, hinan lam TV, gobnyan peue hidup droe ke Teungku? Pak, kan? Ente kena bak TV tanyoe, hinan gobnyan, bak TV rumoh jih, hinan gobnyan. Ada droe Pak Jokowi nyan kan? Beda. Tapi hinan deuh. Gobnyan? Bak droe ke Teungku. Ah, walaupun beutôi lah, baik beutôi nyan bagah troh Teungku. Ya kan, 15 uroe teuk ka tamong Ramadan ke? 15 uroe teuk ka tamong Ramadan. Na jak eu buleuen? Ante akhir Syakban, na jak eu buleuen? Nah, kiban na, beulôh na jak madu Teungku. Ho geujak tu. Oh, rumoh teutamong peue bak teumpat u laôt tai. U laôt tai. Keupeue? Ya, deuh buleuen. Ante deuh buleuen, pat buleuen? Pat droe. Ureuëng eu pat? Oke. Maknanya keu na teumpat cit, karena buleuen meuteumpat Teungku, bagi hana teumpat Teungku. Tapi di Allah Taala phon kon hana teumpat. Karena buleuen meuteumpat, maka ante tangieng meunyoe buleuen phon harôh u barat tangieng. Tapi meunyoe buleuen 29.30, singoh beungoh suboh tangieng Teungku. Meunyoe buleuen cot uroe 15, keudeh tangieng Teungku. Pakon? Karena di jih benda nyang tangieng, benda na teumpat. Tapi Allah Taala zat nyang hana teumpat sama dengan di jih tangieng na sama dengan teumpat hana. Ante leumah kira-kira di sinan buleuen sama dengan buleuen ante leumah bak geutanyoe kon menunjukkan nyang bahwa buleuen nyan di teumpat ngon geutanyoe. Mungkin kira ini. Putra nyang meuteumpat, Nabi Muhammad meuteumpat, buleuen bak droe. Allah Taala neukalon lé Nabi Muhammad. Allah bak droe geuh? Pat droe geuh? Hana teumpat, entak watée eu nyan pih hana teumpat. Hana teumpat Tuhan, cuma bak geutanyoe teumpat teuh deuh. Ya, geunan Teungku. Man pakai meucéh keunan Teungku. Pakai meucéh keunan, dak peulaén peue salah teuma. Cuma peue salah dak geujak keunan mana? Ya takheun bék hinan, palaén tanyong lam meucéh hinan, palaén tanyong lam meucéh hinan ke. Bék tanyong peue meucéh hinan, hana meucéh hinan nak palaén teujeuet. Man pakon han palaén. Nyan bak teulôn sang Teungku, bak teulôn sang Teungku. Meunyoe hana sinyal bak HP payah tasé Teungku. Ya. Peue meucéh keunan hari ilong deuh keu hinoe Teungku. Ya. Ya, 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 ya. Nyan sinyal khusus inan Teungku ya. Tak meukeun sinyal khusus ka jih hinoe Teungku. Nyan watée nyan meusidroe dan malaikat-malaikat Jibril tinggai likot Teungku. Nyan kan masuk sinyal khusus. Kan yue jak keunan Teungku Allah Taala. Itu meulakai Teungku. Bék teugambar malam Isra Mi'raj Nabi ngon Allah Taala hinoe piôh Teungku. Nyan jeuet Teungku. Kemudian, mana? Kata. Ah, jadi kajian ini Teungku karena seharusnya jih beuet ideh enteuk bak dayah enteuk lheueh-lheueh ho. Tapi karena na acara bak rumoh Tu Haidar siat, ayah lôn jak bawah, yue gohlom leuho bak nan, bak komplek ureueng inong. Ha, tabeuet geutanyoe ureueng nyoe ka jak inoe nan. Ha, ka jak. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nazim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa dhulli wa'simna minal bala wal waba. ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Menjelang Ramadan aku ka keunyoe kira-kira akhé beuet sebelum bulan Ramadan, ya. Ya, Ramadan.